Hallelujah. By the grace of God. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu kubone kuhle namuhla ukuthi ngishare nani livi lakhe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. My God. Siya eBhayibhelini. Hallelujah. Amen. Oh, I love you. Oh, I love you. Oh, I love you. My Redeemer. Oh, I love you. Oh, I love you. Oh, I love you. It's my Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. My God. Thank you. Hallelujah. Siya ku Ngilokhu ngithi ngiyayibalekela kodwa Moya oNgcwele uthi na khuluma le ngisho kona. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kuyasinza, especially kuleti khathi lesiphila kuto. Hallelujah. Amen. We are used to kuthi vele esonweni siyaya, basitshela ngokuphumelela, basitshela ngokureceive tinto letinhle, kodwa namhla kufuna ukukhuluma nobungcwele, kufuna ukukhuluma ngokuthi thine ezisereceive letinto talamhlabeni uyatilungiselela yini kuze utokhona kulungela uma sowufika ekhaya. Hallelujah. Hallelujah. Usatilungiselela emsebenzi lamhlabeni, kwasezulwini khona uyakulungiselela yini? Hallelujah. The last Sunday bekhuluma about the renewal of the mind. Hallelujah. Hallelujah. Ngifuna sikhulume ngamoya longcwele. Hallelujah. Amen. Lithi livi laNkulunkulu yana, "Be transformed by the renewal of your mind." Hallelujah. Moya longcwele nguye lokhona ukutransforma. Hallelujah. Wena unjalo angeke wakhona. Hallelujah. Kodwa we need the Spirit of God ukuthi as transform. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Siya ku 1 Corinthians chapter 6 verse 19. 1 Corinthians chapter 6 verse 19. Now live now, oh my God. Let me read this first. Cabanga ukuthi lofundzako. Lithi, anati yini ukuthi umtimba wenu ulithempeli lamoya longcwele lohlala kini lanamemukela kuNkulunkulu, nekuthi futhi anisibo benu, nine nibaNkulunkulu? Yes, do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit who is in you, whom you have received from God? You are not your own. Hallelujah. You were not bought at a price. Therefore, honor God with your body. Hallelujah. Hallelujah. Honor God with your body. Hallelujah. Muntu lo wamkeliswe moya longcwele akahambi enta noma ingayini lokujabulisa umtimba wakhe, kodwa wenta lokhu livi laNkulunkulu lisho kona, lithi asibeni ngcwele ngoba yena ungcwele. Hallelujah. Hallelujah. We are called into. Holiness. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Now when I bless God ukuthi bakhona abantu labamamkelile Jesu as inkosi nemsindzisi wabo the past week lesindlula kuyo. Hallelujah. Kodwa uma somamkelile Jesu, ubese wamkela namoya longcwele. Hallelujah. Moya longcwele lona nguye latakhona ukukutshela phela ukuthi esesinyalo ngoba sengikhona mine, lokhu asisakwendi, asisame emigwaqeni bese siyakhuluma ngebantu, asisahambi siya kubomakhelwane siyokhuluma ngamzala loya. Haleluya. Moya longcwele nguye lo bese uyakutshela phela ukuthi phela lesiketi losigqokile lesi asikahlali kahle. Haleluya. Moya longcwele akakwendi kuphela ukuthi ukhulume ngetilimi, kodwa uyakufundisa ukuthi phela ngendlela ukhuluma ngayo akusasiyo, zama kuthiba lilwimi lakho. Haleluya. For the Bible says ukuthi there is power in your tongue. There's the power of life and death in your tongue. Samoya longcwele nguye lo bese uyakutshela ukuthi phela lokhu asisakusho. Haleluya. Awumani ukhuluma nanoma sinjalo uma songamkelile Jesu. Uwathi njani ukuthi wena kufanele wendeni? Fundza livi, you will get everything lokudzingakalako. Haleluya. Uyafundza livi. The Bible says ukuthi uma somamkelile Jesu, sitha angeke sithule nje. That's one thing for sure. Ukulinze ukuthi ukhulume or ulinze livi laNkulunkulu ukuthi libese liphume kuze atokhona kuba na something against wena, because in each and every word leyiba khona, Sathane ulinzile. Hallelujah. There is power in the words. That's why nawe uma usamemkelile Jesu, kuqala kuvuka timo, angeke kuthule nje. Uma kungavuki lutho empilweni yakho, kusho ukuthi awukamamkelanga Jesu, awuzange uvume ngenhliziyo yakho. Haleluya. Because Sathane umake sure ukuthi yena ikingdom yakhe ufuna kuyigcwalisa. Haleluya. Now uma somvumile Jesu, tivunguvungu tiyaqala tiyavuka, kusavuka leto tivunguvungu, loyo ngumoya longcwele. Haleluya. Lotakusita ku-Isaiah 43 uthi yena, "When you pass through the waters, I will be with you. When you pass through the rivers, they will not sweep you over." But when you walk through the fire, you will not be burned. The flames will not set you ablaze. Uma sanamoya longcwele, ngisho noma sebathi wena uloya ngakanani, if you are innocent, utomake sure ukuthi uyakuprotecta. Hallelujah. Kukaningi isikhala kuNkulunkulu, sithe, "Nkulunkulu, mina lokhu." uNkulunkulu, uNkulunkulu is not moved by your emotions, but he is moved by the word. Instead ukuthi wena uqale ucomplain ukuthi, "uNkulunkulu, uyangibona sengina-30 la ngikhona khona, solo angingashadi, solo anginamoto, anginalutho egameni lami." Cela ungitshela ukuthi, "Babe, phela Deuteronomy wena you said I am the head and not the tail. Therefore njengoba mina ngiyi-head sona, funeka ngiqale ngihambe, angeke ngivume kubala." Yekela ukukhala, ubese ukhuluma livi lakhe. Haleluya. Moya ngcwele lotokufundisa nelivi lakhe. Ungavumeli Sathane bese akhulume empilweni yakho, wena uvale umlomo wakho uthulile. Ungavumeli. Umvumele njani? Unikiwe. Don't you know that you are dangerous wena? Eyi, nina niyingoti kabi phela. The same power leyakhona kuvusa Jesu ethuneni kuthi akhona kuma namuhla, kuthi sikhona kumkhonza, iphila ngaphakathi kuwe. Awuthi nali na iBhayibheli liyasho ukuthi greater is he that is in us than the one that is in the world. Kanti that greatness kusuka kuphi? Kusuka kuphi greatness bakhona? Ulokhu uyakhala, ebabe, mina lokhu, bantu abangabeva batova nje. Speak to them. The word of God says that children are an heritage kuye. Mtshela ukuthi, "Nkulunkulu, lesibusiso lomnike sona sesiyangihlupha." Siyawathola nathi, akusithi tabo mfundisi kuphela. You speak, ngisho noma uhamba uye esibhedlela uyowalanza lawo maphilisi, uthe, "Babe, phela mina ngisawanatha la maphilisi lawo mina, kodwa ngiyati ukuthi wena evini lakho ushilo ukuthi ngemivimbo yakho mina ngaphiliswa." Angingavumi, uyasho ukuthi ngaphiliswa. Noma wanatha, I'm not saying leave it. Can I have faith ukuthi uNkulunkulu wangithathenda thinto? Phela bakhona naye bazalwane labo labayokuthi ungakhuluma livi nje angeke bakuthathe unless bafuna uze ubambe something. Sometimes utawuza kuthatha neglazi yemanti ukuze akhone lokutshintsha. Thatha iglazi yemanti umnike ukuthi naye. I don't want that faith. Moya Ongcwele Amen. uyakhona increase faith yakho. Hey, my God, hey, my God. Yathi kubukahle manje ukuthi usamreceivile lo Jesu, bese uyakhuluma, bese uyakhuluma. Ngisakhuluma so makwa Samuel wouldn't be here noma ngabe Penina bekaliphukuluta ngendlela aliphukuluta ngakhona, akhala kuNkulunkulu, enta la yenta khona. Nothing happened until a man spoke. Ngiyabona ukuthi kunemandla. Umvumeleni Moya Ongcwele aniguide uthi, "Babe, ngiyabona mani kuyangihlula mina kuhlaliseka, ngiside." Uyakhona ukukusida. Phela funeka kube nemehluko between wena nelive. Haleluya, haleluya. Can we read Romans chapter 6 verse 1 and 2? Abe khona mehluko. Ah, Moya Ongcwele. Thank you, Jesus. KwabaseRoma chapter 6. But what shall we say then? Shall we go on sinning so that grace may increase? By no means. We died to sin. How can we live in it any longer? NgesiSwati lithi, pho siyawuthini ke? Kufanele yini siqhubeke siphile esonweni kuze kwenze umusa? Cha, akungabi njalo. Thina lesafa sahlukana nesono, pho singaqhubeka kanjani siphile kuso? Haleluya, haleluya, haleluya. Ngiyathi nyalo baningi labatangizonda, haleluya, kodwa liqiniso, liqiniso. We speak the truth. The Bible says that the Holy Spirit is a spirit of truth. Haleluya, haleluya. Akusikahle futhi akukwendi ngcono ekuthi kuthi wonke sesilombonako wena uyashela. Akwendi. There's no difference between wena nalo muntu wetive. Just imagine, nyalo kuyakhulunywa, bayaxoxa labaxoxa kona, abaze abamuvi lokumuva. Phela uma ukuthi wena uthwele Moya Longcwele, uma uthwele Kristu, uma ukuthi bebakhuluma ngetopic letsite, uma kuqhamuka wena funeke bantshintshe, but bahlala bangantshintshi. Tibude why bangantshintshi? Ume kuphi naNkulunkulu? The Spirit of God empowers us. Madimoni funeka just umundlula aqale ashifte. The atmosphere has to change because you have the Spirit of God in you. Angeke nje bakhulume vele babe comfortable in your presence. There's something wrong. Lungisa, lungisa. Thani namuhla nje uma siye emthandazweni, siye, "Babe, ngibabonile baba comfortable in my presence. Ngiyacela Nkosi, tshintsha kuhamba kwami." Thina ngokwethu siyahluleka. Uthi Paul yena, "My grace, the grace of God, it is sufficient in our weaknesses." Hallelujah. Ababone. Bekuskim senu, nihlala nonke, nihleba nonke, kodwa uma somamkelile yena Moya Longcwele, kubese kuba nelutshintsho lokunye. Ngeke ukhulume ukuthi phela mina semamkelile Jesu, kodwa ngendlela uhamba ngayo, ngendlela ukhuluma ngayo, kubese kuba nemehluko. You cannot just walk freely like everybody else. Hallelujah. You cannot do ngendlela sifuna ngayo. Moya Ngcwele akakuvumeli lokho. Udala athi uthi yena, "Don't you know that you are the temple of God?" Nilingcolisa njani ithempeli laNkulunkulu? Phela uma umamukela Moya Longcwele or uma ureceive Kristu, remember, uma kungena yena kusuka yonke le mimoya lekhona. Uma seyifikile kuye, lithi livi laNkulunkulu kona, once laba casted out whatever demon lelo lelikhona, uma wena utohlala ungathandazi, ufunze livi, libese liyabuya back liyothola inhlitiyo yakho iyindzawo lehlobile. Ihloba njani? Ingani kude lutho lebe khona khona, seku-empty, it is void inside. You have to fill the space with the word and with prayer. You have to fill your heart. Thandaza, mzalwane, fundza livi. This is an instruction from the Holy Spirit. Ungabi empty, because uma so empty lapha, liyabuya. Remember, alinandzawo, liyavumuta emimoyeni yonke. Ibese lithi mina uma ingatholi umuntu or i-host lento, bese lingena kuye, libuyele muva. Uma lifika lithole enhlitiyweni yakho ukuthi solo kusese-empty, lilenza seven more demons. Uma ukuthi bontshontsha, niyaluyontshontshisiza, licethe lithi nine kanti labafundisi basifake ini? Abakakufaki lutho. Wena ubese waba empty, wavumela Sathane wakungena more. Fundzani mani, fundzeni. This is not time to play. These are the last days. These are the last days. Lithi livi laNkulunkulu wena, sitawuhamba hamba simfuna ngabe nokutholakala. Siyamfuna, sitawoma, siwomele livi. Kuyoba netikhathi la livi lakhe we are not gonna be allowed ukuthi sibambe amabhayibheli. I don't know how you're gonna survive uma enhlitiyweni yakho kunganalutho. I am not trying to scare you, but this is the reality of it. Kanini uNkulunkulu. Hallelujah. Kanini uNkulunkulu. Ningamvumeli. Now imagine the sister bebekatentela kwakakhe, aphume ekhaya angavalelise ente kona. Uma sekubuya lelo demoni ukuthi kuyoba njani? It will be okay for you ukuthi noma ungambona ukuthi phela lo ushadile, you'll still go after that person. Imani kuwe lo mimoya seyingenekile. Pray without ceasing. Pray. The Holy Spirit empowers us. Nguye Moya Ngcwele losiniketa amandla. Hallelujah. Uthi Pawula yena kuye lonemandla okhona kwenta leti tintfo letikhulu kakhulu in accordance to what is working in us. Hallelujah. Lo Moya Longcwele wena umvumela kangakanani ukuthi asebenze kithi? Hallelujah. Umvumela ngakanani? My God. Hallelujah. It says the Spirit of God delivers us. Hallelujah. Kanti kunetinto longeke utithandazele just ngokuthi wamukelile Moya Longcwele. Moya Longcwele uyakhona ukuthi letinto lonawo bowungadadi ukuthi tikhona kuwe, tibese tiyaqala tiyasuka. Ingani yena akahlalelani nemimoya lengcolile. Akahlalelani nemoya longcolile. Na ungamvumeli ahlale nemoya longcolile. Ungamvumeli, sesi. My God. The Holy Spirit has the authority of it all. Uma Jesu ahamba, sekabashiya abafundi bakhe, uthi, "Anginishiyi nodwa, kodwa nginishiya nemdududi. Anginishiyi nodwa, nginishiya nemfundzisi, lokunguMoya loNgcwele." Kaningi emabandleni lamalanga, Moya oNgcwele sisamlaleli, senta according to the program, kuthi yena ukhuluma athini asiva, or we are not sensitive to the Spirit of God. Thina senta ngendlela sifuna ngayo, kodwa ngifuna kusho namuhla ukuthi asimvumele Moya oNgcwele akhulume ngendlela afuna ngayo. He is the highest authority lekhona. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I want us to all stand up. Now there was this man. Kunalo mfundisi lo bekakhona. Lo mfundisi lo bekanemoya we-poverty. Each and every time bekabathandazela abantu bakhululeke. Abathandazele like bathole imisebenzi. Madimoni aphume, yonke into ihlala kahle. Kodwa yena, ngoba ekhaya bekune-spirit se-poverty lebesihlezi simlandzelela, kwenteka ngalinye ilanga ukuthi uthandazele lomnye mzalwane lakamatiko, uNkulunkulu wamvulela iminyango. Uma asamvulele njalo le minyango leyo, uyamati ukuthi unikela njani, uyathi nje simo sakhe. Wanyamalala bhuti, wathi uma abuya, ubuya ngala, ubuya uphethe ma-cheque. La hambe khona mfundisi, njengoba bekamthandazelile, wakhuluma esimeni sakhe, kwaqala kwatshintsha tinto. Uma sekayile ngale tulu, waqala wabona mani tinto takhe tiyaqala tiyavuleka, imisebenzi, mathenda ayangena left, right and center. Wabhala i-cheque, wathi kuye wayifaka ku-envelope, wayoyiniketa mfundisi. Mfundisi wathi yena, "Hayi, thatha le envelope yakho uyoyiniketa one of the ushers lokhetha yena." Bathi sekamangele, abukile, athi, "Mara mfundisi, usho cause lokhu lokukhona kuhlukile." Athi, "Unga-worry, thatha le envelope uyoyiniketa one of the ushers." Uma fika usher sekatoletha tishumi takhe, uthola imali le more than 10,000. Uyamangala ukuthi, "Hawu, imali engaka, tishumi takho dabangu 10,000, kwente njani?" Athi, "Yemfundisi, phela lo babe bewangijikisele ngalela ukuthi utomniketa lowo mnikelo wami, ngathola check phakathi." Imagine, ngoba kunalowo moya wenhlupheko kuloyo mfundisi loyo, wangayitholi. Imagine undlulwe 100,000 because lo moya ukhona, uyakhuluma empilweni yakhe, wangantshintshi lutho. Kwasho noma sekayibambe ngesandla nayi khona la, waqede watshintsha, kwathi yena wayi-redirecta, wayiniketa lomunye umuntu, now uthola tinsalela. I want us to speak. Hallelujah. Uthe, "Moya Ngcwele, njengoba wena sokhona kimi, ngiyathi wena you enable us. Ngifuna ukukhuluma ku-whatever situation lekhona empilweni yami, kuthi Babe, ngiyacela, ngiyakhuluma as you have given us the power." Imani naNkulunkulu madala wakhuluma, waphimisela. Ngifuna sonke siphimisele, siye kuNkulunkulu siyophimisela. Haleluya. Ngifuna sonke siyophimisela, siye kuNkulunkulu siyophimisela, sisho, "Babe, lokukhona enhlitiyweni yami, wena uyakwati." Ubese uyakuname. You don't just keep quiet. Uma ubona ukuthi phela mina ekhaya. Ngihlushwa i-delay. You speak ukuthi wena delay, kusukela namuhla awusanawo mandla empilweni yami. Haleluya. Lithi livi laNkulunkulu la, Elijah basekaqala athandaza, basekakhulumile, bathi wagijima. uNkulunkulu wamniketa the spirit of acceleration, washiya ngisho nenqola. Nakuwe the same grace ngathi ngabakhona as of today. Ngathi nje kungahlala kwenteka lokuhle njalo, inani uNkulunkulu sokhona kuwe. Haleluya, haleluya. Sisibayo emthandazweni. Father, in the name of Jesus, Babe Jehova, siyakhuleka Nkosi Jehova. Siyati Babe ukuthi wena you enable us, Abba Father. Emoya ongcwele Jehova, siyakhuleka Nkosi ukuthi emindenini Babe, into letingahlangani Jehova, ngiyacela tiyahlangana ngegama likaJesu. Babe, ufike sikhulume siphimisele ebabe Jehova lawo mandla lawakhona Babe kuKristu labafile akabe khona empilweni zethu, akabe khona empilweni zethu Babe, bonke bakufile Babe sebenzele in the name of Jesus Christ. Abba Father Jehovah, siyakhuleka kuwe Nkosi Simakade, Babe, let them be speak in our lives. Babe Jehovah, let them be speak, my God, in our finances. Let them be speak, my God, in our careers. Let them be speak, oh Father Jehovah, in our families. In the name of Jesus Christ. Babe Jehovah, sikhuluma Babe, khuluma kuwe. Emoya ongcwele Jehovah, lokukhona wena, there is liberty, Abba Father. Jehovah, simemetela Jehovah, ukhuluma kuwe, Moya ongcwele. In the name of Jesus Christ. Abba Father, Babe, siyakhuleka. Nkosi Simakade, weJesu, bawube khona enhliziyweni zethu, Nkosi Jehova, bawusende Babe, sicela Babe lona Moya wakho weqiniso empilweni zethu. In the name of Jesus Christ, Abba Father, we declare you, Babe, ukuthi wena Nkosi ube khona. In the name of Jesus Christ, Babe, lena empilweni zethu, Babe, lena in the name of Jesus Christ, Abba Father Jehovah, In Jesus' name we pray. Hallelujah. Ah, yathi kubalulekile ukuthi umamukele Moya ongcwele empilweni yakho. Uma ngothi. Wamamukela Kristu njengenkosi nemsindisi wempilo yakho, kodwa wangamamukeli Moya loNgcwele. Okudzala ukhona, but uyafeela in your spirit kuthi Moya loNgcwele ngathi akasakhulumi ngendlela bekakhuluma ngayo kimi. You know that first love, bekahlezi akuvusa mangathi phakathi ebusuku, athi vuka uthandaze, ubese uyamlalela, uyaqala uyathandaza. Uma athi nyalo sikhathi sakufundza livi, noma ngabe bekufika bani, bawumtshela kahle ukuthi phela mina nyalo sikhathi sami sokufundza livi, angisafuni kudisturbwa. Uma nguthi leyo nto ayisekho kuwe, I need you ukuthi niqhubeke nibe phambili, ube semfundisi uthatha indzawo. There should be the baptism of the Holy Spirit in this place. Hallelujah, hallelujah. Uyati mani ukuthi Moya Ngcwele bekakuhlala akhuluma kuwe, bawuva mani nasemtimbeni wakho kuba khona lokukhona, bobona mani ukuthi uma kukhuluma wena tinto tiyaqala tiyatshintsha, tibantu bayakulalela. Kodwa from now on kwafika uma usahamba endleleni, letinye tinto atisendeki ngendlela bekwenteka ngakhona usamamukela. I want you to run to the front. Kunemvuselelo lekhulu, hallelujah. Uthi Moya Ngcwele, nanamhlanje mina ngisakudzinga, namhlanje mina ngisakudzinga. I want you to run to the front as babe asenta ngaphambili, hallelujah. Wehla, wehla, wehlile, Washintsha. Thank you. Hallelujah. Phakamisa tandla takho la ukhona khona. Phakamisa tandla takho la ukhona khona. Bese ngimamkelile Moya loNgcwele. He is the one lokhona ukukhuda nawungenti kahle. He is the one lakhuluma nawe ulele nabeda kunokuhlasela nangemaphupho. Bese ngimamkelile Moya loNgcwele. Funa uphakame, uphakamise tandla takho, uvale emehlo akho. Nangabe sewumamkelile or nangabe besewucishile, I want you to begin to pray. This is Spirit of the Lord, come upon me. Kuthi yehlela kimi Moya loNgcwele. Begin to open your mouth. Begin to open your mouth. Sete dia bravo, sete dia kadein. Holy Spirit of the living God. Sedia brano setida calabrena. Thank you, Spirit of the living God. Thank you, Holy Spirit of the living God. Jesu Kristu waseNazaretha, ngidinga wena uvuseleleke ngaphakathi komtimba wami. Kudingeka wena nenemandla wonke, egameni nasegazini likaJesu Kristu waseNazaretha. Moya wakho loyingcwele awehlele ngaphakathi kwetempilo tetfu, ungene babe kithi, usikhombe indlela, usifundzise ngegama nangegazi likaJesu Kristu waseNazaretha. Asikwati kwenta lutho ongekho, ingakho sithi sigcwalise, sigcwalise, usicondzise tona, sicondzise la sihamba khona kabi, ngegama nangegazi likaJesu Kristu waseNazaretha. Sidinga wena, Nkosi. In Jesus' name we prayed. Please, sorry. Singahlala phansi. Hallelujah. There is something that God said. Lemele nindlulise before we pray. Siyabingelela tukwe leadership, tukwe libandla lonke. Ungatishayela tandla ukuthi ukhona. Oh. Okay, kahle kahle, who is the Holy Spirit? Ubani Moya loyingcwele? The question is not what is, but it's who is the Holy Spirit. Ungubani Moya loyingcwele? Until you understand who is the Holy Spirit, Kudingeka ukuthi uvisise ukuthi ungubani Moya loyingcwele before you understand what he is supposed to do in your life. Ungakavisisi ukuthi yini lento. Lekumele ayente empilweni yakho kumbe utawentani empilweni yakho. In the book of Genesis chapter 1, Encwadzini yaGenesis yokuqala, the Bible says the Spirit of the Lord was hovering upon the surface of the earth. Incwadi ithi yona umoya oyingcwele bewuzulazula. So while he was hovering, after we see God declaring, "Let there be light." Uma usawuzulazula sibona Simakadze uyadeclare uthi akube khona kukhanya. So the Spirit of the Lord is the one that prepares the way for God to function. Umoya loyingcwele nguwo lolungisa indlela ukuba Simakadze akhone kusebenza. Who is the Holy Spirit? Ungubani moya loyingcwele? The Holy Spirit is the helper. Moya loyingcwele ungumsidi. Whenever your human limit will fail you, Lapho bantu batakusita bagcine, whenever your human ability will fail you, la wena uhamba ufike khona kumbe ugcine khona, wherever your power will stop to function, la mandla akho aphela khona, that is when the Holy Spirit will take over. Kula moya ogcwele bese usebenza khona. By in nature yemuntfu lokusitako aketi uma ungekho enkingeni. My God. Umuntfu lokusitako akangeneleli nawubonakala ngazuthi awudzingi lisito lakhe. So Moya Ngcwele ungenelela la khona ubona wena utibona khona ukuthi mina sengihlulekile ngemandla ami. Two, the Holy Spirit, he is the teacher. Moya loyingcwele umfundisi. Whatever you do not know, Konke longakwati, whatever you do not understand, konke longakuvisisi, he is the one behind the interpretation when you read the Bible. Nguye latakufundzisa wena uma ufundza liBhayibheli kutawuqhaqheka. Explaining to you in the absence of your pastor. Utakuchazela wena mfundisi wakho angekho. This is what I mean when I say this. Usho ukuthi naku lengikushoko uma ngisho lokuthile. Who is the Holy Spirit? Ungubani moya loyingcwele? He is the one that will make you to wake up during the night. Nguye latakwenta uvuke ebusuku. Tell you to get up and pray. Ukutshele ukuthi vuka uthandaze. Pray for your children. Thandazela abantu bakho. Sometimes you will wake up, Ngasikhathi utawuvuka feel that there is something wrong somewhere. uve ngathi kukhona lokungahambi In the kahle. morning you hear a call Ekuseni uve ufonelwa saying your uncle usesibhedlela. bathi malume wakho. It was the Holy Spirit. Bekungumoya loyingcwele. Who is the Holy Spirit? Ingabe ungubani moya oyingcwele? The Holy Spirit Moya loyingcwele is Jesus unguJesu Kristu. without the human flesh. Angasuye nje umuntu nje. Okay, let us take it slow. Asambe ngale ndlela. In the book of John chapter 14, Encwadzini yaJohn chapter 14, Jesus says, Jesu uthi, live alikamemukeli ngoba alimati. My God. Bathi nini niyamati njengoba ngikhuluma naye nibuke yena. Oh yes. The Holy Spirit Moya loyingcwele is Jesus unguJesu Kristu. without a physical body. Angekho nje emtimbeni nje. That is the reason why Kungakho other translations, they call him, labanye labachaza ngalenye indlela bathi, it says the Holy Ghost. Bathi sibongo lesigcwele. You cannot be a ghost until you die. Angeke ube sibongo ungakafi. That's why Jesus had to die for us to have the Holy Spirit. Kungakho Jesu Kristu wafa kuze thina sithole lo moya loyingcwele. Who is the Holy Spirit? Ungubani moya loyingcwele? The Holy Spirit. Moya loyingcwele. Okay. If Jesu bekasemadadeni by now, bekumele ukuthi alize 3 kuze abe senasi. Because he was physical. But the Holy Spirit, Moya loyingcwele. as I am standing like this, Ngisamile lana. he is the one talking to you. Nguye lakhuluma nawe. As you are listening to me that side, he Usalalele. is the one helping you to understand. Nguye lakubanga wena As he is uvisise. interpreting like that, My God. he is the one helping him to gather the words quicker. As Ashaya that side, Oh yes. he is the one navigating a good song for him to gather. Oh yes. As I am standing like this, Yeah, oh yes. he is the one showing you your problems. Oh. The Holy Spirit. Moya loyingcwele is everywhere at the same time. Ukuyo yonke indzawo ngaso sonke isikhathi. Who is the Holy Spirit? Ungubani moya loyingcwele? The Holy Spirit Moya loyingcwele is Jesus. Jesu Kristu. Listen to this. Lalela. God the Father is in heaven. Usezulwini. God the Son Babe umntwana is the one that became Emmanuel. Thank you, Jesus. Meaning God will be next to us. But God the Holy Spirit Thank you, Lord. is the one that the Bible says it will be God inside of them. Amen. Who is the Holy Spirit? Ungubani moya The loyingcwele? Holy Spirit Moya loyingcwele is God uNkulunkulu within a person. longaphakathi kwemuntu. Let me show you this. Amen. Who is the Holy Spirit? Ungubani moya loyingcwele? God is in heaven. uNkulunkulu usezulwini. You receive Jesus is in you. Sithole simakade ukuthi Jesus is in this church. Jesu Kristu ula ibandleni. Noma singawa but uyoba khona. Nanti kwelikhaya leli kungakholwa kulo Jesu khona ukhunta indoda ukuthi ingamshaya umfati. Yes. But the Holy Spirit, Mara moya loyingcwele he is only in a holy place. usendzaweni lengcwele kuphela. Amen. My God. Now, kuloba abantu bathi Moya Ngcwele usukile. That's why I have to say this before we go to prayer. Bathi sewone kakhulu. Moya Ngcwele sosukile kuwe uhambile. You know that bazalwane, right? Amen. Unscriptural. Uthi Jesu ku John chapter 14, ngidawuya kuba bengiyonicela umvutvuti angeke aze anishiye. There is no revelation lekumele iphikise iBhayibheli bazalwane. Angeke aze anishiye. So noma ungabasawa ukhulithe ube ndloni ube mthakathi ube yini, Moya Ngcwele akasuki uyaqima. Oh. That's why iBhayibheli lithi ningamqimi Moya loNgcwele. It is different ukuthi ngicishe le globe nokuthi ngiyikhiphe. Oh yes. Icishile now kunagezi but yona ayikhanyi ngoba mina emnikati wayo ngiyicishile. Hey. Yeah. The reason why uNgcwele angakhulumi kuwe wena mnikati wakhe umcishile ngetono takho nokuthakazela. My father, my father. Two, the Holy Spirit Moya loyingcwele. awuzange wamamukela angumfana. So Moya Ngcwele akakhuli kuwe. Nguwe noba ngumfana kuye uNkulunkulu uphakeme ungcwele kuhlukile. Oh yes. Nguwe lokhula ekumatini yena. Hey. Yeah. Who is the Holy Spirit? Ungubani moya loyingcwele? Who is the Holy Spirit? Ungubani moya The loyingcwele? Holy Spirit Moya loyingcwele. is the one la khona bodokotela sebahlulekile athi ngitawungena mina ngente ngidlula amaphilisi. Oh yes. Leka sebangene bahluleka ukufundisa athi ngitawungena mina. There is a point whereby iBhayibheli lithi lona he will remind you everything that you know. Sewufundzile wangabambi ama notes, I will remind you. Hey. Yeah. The Holy Spirit. Moya The loyingcwele. Holy Spirit. Moya loyingcwele. The Holy Spirit. Moya loyingcwele. Who is the Holy Spirit? Ungubani moya loyingcwele? La khona the Bible says he shall fertilize our bodies. Hey. Yeah. La brina kazele hasakatateria. He shall fertilize our bodies. Hallelujah. What does that mean? Kushoni lokho? Umtimba wakho utawuguqula Moya loNgcwele. Oh yes. According to indalo yakho awukhoni ukukhwitha kubhema. Amen. According to indalo yakho awukhoni ukukhwitha amahlebo. Oh yes. It is understandable according to indalo yakho awukhoni ukuxabanisa imindeni. Amen. But there is somebody lekumele angene etukwemtimba wakho. Amen. Fertilize it, change it. The Bible says two things will happen to you. Oh yes. The Spirit of the Lord will come upon you. Moya loyingcwele utawuba kuwe. You will now become to be another person. Utawuba ngulomunye As you umuntu. are another person, Usasengulomunye you umuntu. will now begin to prophesy. Utawuqala So uprofethe. there are two things that happen now. Tiyithuti Firstly, letentekile. you become another person. Ngokuqala uba ngulomunye You umuntu. become another person. Uba ngulomunye umuntu. As my Lord will sebenza kuwe, Oh yes. you become another person. Uba ngulomunye umuntu. Mamele bekatiwa ngetindzaba tebantwana has become another person. My God. Lo muntu lebekaxabanisa bomakhelwane has Weekend ekhaya has become another person. Oh yeah. Umuntu lebekangakhoni ke esontweni sothandaza ama-hour, another person. Oh yeah. When the Holy Spirit comes. Moya longcwele. So now because you are another person, Nyalo ngoba ngulomunye umuntu. Bible, you shall begin to prophesy. Hey, utawuqala ubone. So kunema-results after the Holy Spirit. Lokusho ukuthi you will begin to prophesy. Utawuqala You will ubone. begin to see visions. Utawuqala You will ubone. begin to live a holy life. Oh yeah. You will begin to make profit. Oh yeah. Now the Holy Spirit has come. Uma sekafikile moya longcwele. Who is the Holy Spirit? Ungubani moya longcwele? The Holy Spirit Moya longcwele. is Jesus. UnguJesu Kristu. Without the limitation. Hey, akagcini nje. The Holy Spirit. Moya longcwele. Please don't confuse this. God the Father. The Bible says Jesus. Jesu Kristu. Do you know? Let me show you how powerful the Holy Spirit is. Oh yeah. Uthi Jesu, whosoever shatania barita kadina. Oh yeah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Emilia sakabara. Oh, thank you, Lord. Uthi Jesu, lothuka babe utawuxolelwa. Oh yeah. Lothuka mine utawuxolelwa. Oh yeah. But not lothuka moya Holy longcwele. Spirit. My That's fire, how my fire. sensitive the Holy Spirit is. Yes, Number two, my fire. anybody who has to function as a pastor must be anointed. Wonke umuntu lotoba njengomfundisi kumele abe agcotshiwe. And then the Bible says IBhayibheli lithi how God anointed Jesus with the Holy Spirit. ya ngamoya longcwele. Bukani ukuthi uNkulunkulu wagcoba Jesu kanjani ngamoya longcwele. Oh yes. For Jesus to operate in the prophetic, there has to be anointing of the Holy Spirit. Kumele ugcotshwe ngamoya ongcwele. For Jesus to be able ukuphilisa abantu, Oh yes. there has to be anointing of the Holy Spirit. Kumele ugcotshwe ngamoya ongcwele. The Holy Spirit. Moya ongcwele. Who is the Holy Spirit? Ungubani moya longcwele? The Bible says IBhayibheli lithi on the third day when Jesus was dead, elangeni lesithathu lapho Jesu bekafe the khona. Holy Spirit Moya longcwele resurrected Jesus from the dead. wavusa Jesus Jesu Kristu. resurrected Lazarus. Jesu wavusa Lazaro. But the Holy Spirit Mara moya longcwele resurrected Jesus from the dead. wavusa Jesu The kulaba Holy Spirit. moya longcwele. If there is something dead in your body, Uma kunento lefile if emtimbeni there is wakho, something dead in your family, uma kunento lefile if there is emtimbeni wakho, something dead in your life, uma kunento lefile if there is empilweni something yakho, dead in your bank uma account, kunento lefile if there ebhenki, is something dead in your position uma in kunento God, lefile la ube there is khona, a resurrector, kukhona. Enos Parakletos, Oh yes, called by the Spirit of Yeshua HaMashiach, oh yes, my who Father. is the Holy Spirit. Moya longcwele, The Holy Spirit. moya longcwele. So when we say you need the Holy Spirit, Uma sithi udzinga moya we mean ongcwele, that you need a helper. wena udzinga umsizi, Akukhoni ukuhlukana nenzondo ngekwami. my Father, Akukhoni ukuhlukana nenzondo ngekwami. my Father. Akukhoni ukuhlukana nekuxabanisa abantu ngekwami. Oh yes, Akukhoni ukuhlukana nebafati or nemadoda ngekwami. Hey. Now I come to the altar of God. oh yes. Phakamisa tandla ngithi sengihlulekile. Oh. Help me, Holy Spirit. Sike moya Mshado ongcwele. wami ubhidlike etandleni tami. Oh yes, Help me, Holy Spirit. sike moya Abantwana ongcwele. bami bayahluleka ukungilalela. Oh yes, Help me, Holy Spirit. sike moya ongcwele. Ekhaya kude losebenzayo. Oh yes. Help me, Holy Spirit. Oh, yeah. Phasi etintweni tami kude lokuhlanganayo. Oh yes. Help me, Holy Spirit. Oh. So when we request the helper to come and help Uma us, sita msiti we have to kuzosita. admit ukuthi siyahluleka ngekwethu. Kumele sivume ukuthi And then the siyehluleka. helper will come and help you. Umsizi The utawutatosita. Holy Spirit of the living God. Moya ongcwele. The Bible lithi he is the advocate. Oh yes. La khona ungasazi utawuphendula uthini naba-accuser. Hallelujah. Kujika mina umfundisi wakho ngithi nguwe lo mthakathako. Hey. Somebody by the Holy Spirit will advocate for you. Oh my Khona umndeni Father. wakho ukuthi nguwe lobulale indoda yakho. Oh yes. The Holy Spirit will stand for you. Oh Nakhona ngiyakubela abantu moya ongcwele. bomphakathi bakujikela bathi uyaganga. Yes. The Holy Spirit will advocate for you. Oh yes. Nakhona emsebenzini bathi nguwe lo tshontshile. Aye. There is an advocate by Moyingcwele. Kude langafuna kuhleba abantu labacula kabi esontweni. Oh, yeah. Kude langafuna kubona abantu labanganikeli esontweni. Oh, my Because the Father. Holy Spirit will help you. Oh, Akagcine kusita ukuthi uphume etinkineni. Yes. But ukusita ukuthi ungene ekuphileni. Oh, Ukusita yeah. ukuthi ungene ekuphileni. Ukusita ukuthi uhlukane nemaphilisi. Ukusita ukuthi uhlukane netindzaba tabantu. Oh, yes. Ukusita ukuthi uhlukane nemahlebo. Oh, yes. Ukusita ukuthi uhlukane nemona. Oh, yes. The Holy Spirit of the living God. Oh, thank you, Jesus. The Holy Spirit. Moya loyingcwele. Now we are about to pray. I think now we are ready. Ngiyakufuna ukuthandaza. If you need the Holy Spirit, Udzinga moya loyingcwele. stand on your feet. Let's all stand. Asimeni ngetinyawo. Stand on your feet Asimeni ngetinyawo. and begin to intercede. Bese With the sobe Holy Spirit, sobe sithi moya oyingcwele. come upon me. Yehlela kimi. Begin to pray. Shatani Baba Basa. Come upon them, Holy Spirit of the Holy living God. Spirit yehlela kimi. Come upon them, Holy Yehlela Spirit of the kithi living moya God. oyingcwele. Come upon them, Holy Spirit of the living God. Come upon them, Holy Spirit of the living God. Come upon them, Holy Spirit of the living God. Come upon them, Holy Spirit of the living God. Holy Spirit. All about us, Satanaba. Libando Satania Baba Basa. Zeredia Parausha Tala Baba Baya. Holy Spirit of the living God. You are Jesus. You are precious. You are glorious. You are wonderful. Holy Spirit of the living God. Come upon them, Adonai. Come upon them, Adonai. Come upon them, Adonai. Come upon them, Adonai. Holy Spirit of the living God. Oh, Shatala Baba Baya.